Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today I'm going to react one of my favorite channel which I have subscribed the video newly update in the my favorite channel. I will be reacting this video, so let's join watching this video. This video have watched many people and it is going viral. This video I'm going to react from my favorite channel. To watch together with me, subscribe to my channel and press the bell icon so that you will be able to watch this newly video from my favorite. Now I'm not going to say much about this video as we are going to watch and we are going to get knowledge from this video. I need not to explain to you since we are going to watch together, and I hope that you will like this video and you will comment me what is your opinion about this video, and let us make this video support and go viral so that we can watch this video again and again from this my favorite channel. Kardom kadokave aphanta, neli channel along nangliphan welcome lo. Bangso video neli reaction ke-en ponji lake neli ning kedok nai a channel, neli ke subscribe dun tang a channel along pensi neli reaction dun ponji. Labangso channel along video la mepikpik, nanglitum non het jongsi labangso ke-upload la, upload pen neli sitame en dun phitsi, athe neli subscribe det apotsi notification longsi video ke-upload pen long phitlo. Ansi labangso neli channel along reaction video channel along nangliphan puthot avan pithulo. Lason thakthaksi nangli sitame labangso a video official channel along tame humri ikra subscribe iknon. Alo pote notification longsi video lang long phitpo. Lapen tengneri labangso neli channel sitame nanglitum subscribe ik tu, lapen press the bell icon, lapen notification kelong verji aphan. Alo tangte neli labangso channel along neli nanglitum aphan video nangke-upload pi pen nangli sitame lang long phitpo. Neli nangliphan promise lo, kaike sitame ning kedok a video nangliphan, neli ning kehang a favorite a channel along pen nangliphan nangvan pibompo. To tangte neli la-an kesoi dam, kepaningje dam, ajir pading dam tilo, itum a video le pangcheng lonang, athe nanglitum ta labangso video kelai aphansi chonghong pronglo pusi ning thilo. Tangte labangso video le pangcheng pon lonang. Oh, lapen iphong neli nangliphan choningrilo, lapen nangthanlo, neli channel nangli subscribe tengneri. Lason thakthak a video kelang me, kelang me neli nangliphan nangvan piverji aphan subscribe non, press the bell icon non, alo pote nangliphan neli nangvan piverpo. To tangte a video le ilitum pangcheng pon lonang. Labangso video kecheng pen kejut an neli thangta ningje pilo, athe ningje pulote nanglitum distraction dokok tahai. Okay? Nang pensi so pirthe sondun raji. Pini ke an-eng ton lonang.